Já, góðan daginn. Ég ætla að tala prófanir á prototypum og þið munu gera þetta þegar líður á skilaverkefnið. Og þannig að við tölum það bæði hvernig það framkvæmt og hvernig maður lýsir niðurstöðum. Og það ekkert þetta í bókinu en þið takið bara upp af þessum glærum efnið. Mér langar að sýna ykkur bara svona aðeins fyrst að það var svona viðauki með fréttablaðinu í morgun veflausnir og þetta var forsíðan og þarna þessi býtum við með minn hann heitir Brynjar, Brynjar hjá T-216 sem að tala þeirra ferli við gerð vefsíðna og hann lýkur sem sagt endar á því að segja að það sé alveg lykilatriði að greina vel þörfina hjá viðskiptavinum. Þannig að hann talar að það séu ráðgjafar sem koma af upphafsvinnunni og greiningu í náinni samvinnu við viðskiptavini notendur. Vonandi þau líka með notendur þarna inni. Og síðan talar hann að sú greining skilar þá prototypu af fyrstu útgáfu lausnarinnar sem síðan farið með í veffunum og svo setur hugbúnaðarteymið T-216 þjónustu við þeim upp. Þannig að þau eru greinilega að vinna þarna en það sem mér fannst svo flott að hann talar að það sé lykilatriði, þessi greining sem við erum að leggja áherslu á hér í námskeiðinu. Á baksíðunni eða þarna aðeins mér minnir þetta sé baksíðan á þessum, þetta var svona bæklingur sem var inn í fréttablaðinu, þið getið séð þetta líka og þetta líka á vefnum bara, að þar talað við sem sagt mann frá Stefju, Pétur Rúnar Guðnason og en hann byrjar á því að segja mikilvægasti þátturinn í undirbúningu á vefi að þekkja notendur og greina hverja þarfir þeirra eru. Það bara byrjunarfasinn, það sem hann byrjar sitt á og greinilega þetta svo tekið upp það sem hann segir alveg orðrétt eftir honum forgangsröðun og efni og uppsetningu þess ætti verið takt við þarfir notanda. Því auðveldara sem notendur eiga með að nota vefinn því öflugri verður vefurinn með tilliti til leitarvélar bestunar, sölu og bættrar ímynda fyrirtækisins. Þannig að þetta svona dregið fram alveg neðst á síðunni til þess að virkilega leggja áherslu á þetta. Þannig, mér langaði bara að sýna ykkur þetta, mér datt þetta í hug þegar ég var að drekka morgunkaffið og þess vegna var ég svona svolítið seina því ég var að skella þessu inn í klærurnar áttaði mig ekki á því hvað þetta tók langa tíma. Mér fannst þetta svo skemmtilegt að sjá að þetta bara alveg up to date. Prófanir á frumgerðum, þær fara svolítið svona fram að það þarna einhverjir tveir sem eru að vinna saman í rauninni og spjalla svolítið saman, Já, er hann ekki komin inn? Bíddu. Hann er sko. Sjáu hann ekki? Það er EvaluatingPrototypes og er linkurinn. Heyrðu, en þannig að við ætlum að skoða hvað gert hér og þegar við erum að gera þetta þá náttúrulega markmiðið bara að notandi geti hjálpa til við hönnunina og það markmiðið líka að fá upplýsingar snemma í hönnuninni fyrir að vera hann einhvern ákveðin hlut. Það þarf ekki að vera endilega snemma í hugbúnaðargerðinni, kannski erum við búin að vera að vinna þessu kerfi alveg heil lengi en við erum að taka eitthvað ákveðið fyrir og þetta byrjun þeirrar hönnunar. Það getur verið einhver ákveðin kerfishluti eða einhver ákveðin viðbót sem við erum að hanna núna og þetta sem sagt til þess að athuga hvort við séum á réttri leið áður en við búin að
vinna svo mikið í hönnuninni. Og við viljum bara gera þetta eins oft og við mögulega getum. Og það sem gott við frumgerðir að það svo hægt bara að henda þeim og byrja aftur. Þannig að og þetta alveg ótrúlega árangursríkt. Þetta alveg bara frábært. Og það eru rosalega margir sem að lýsa því fyrir mér, já, við fengum allt annað feedback en við héldum og maður skildi þetta einhvern veginn svo allt svo miklu, miklu betur og svo framvegis. Og það er náttúrulega æðislegt, af því að þú veist, ef maður var með einhverjar ranghugmyndir, þá frábært að stilla sig af á þessum tíma. Og það er engin alvetur, þannig að það er engin sem dettur niður á bara bestu hönnun í heimi í fyrstu tilraun. Þannig að þetta er bara svo eðlilegt. Maður má ekki hugsa þetta sem eitthvað svona, einhverja kritik á sig, heldur er þetta bara samvinna, það er allir að vinna saman að því að gera þetta gott. Þegar við erum sem sagt að prófa, að þá er þetta stundum reyndar 2 sem að mæta á staðinn og tala við einn notanda. Og þá erum við með einn stjórnanda og svo einn sem situr við hliðina á stjórnandanum og er þá að taka niður athugasemdir. Það er auðvitað líka hægt að taka vídeó en það er svona svolítið stressandi fyrir notendur. Maður gæti tekið upp allt sem er sagt en þá náttúrulega veit maður ekki alveg hvað var ýtt eða hvað var gert við frumgerðina. Þannig að en sko reyndar er fólk í dag orðið miklu vana við því að sé verið að taka því vídeó og myndir og alls konar heldur en var fyrir 10 árum. Bara út af öllum þessum selfies og símum og öllu svona. Þannig að það er að verða auðveldara að biðja fólk um þetta. Fólki líður ekkert eins illa með þetta eins og var þetta var ekki eins algengt. Heyrðu, mér langaði að sýna ykkur vídeó. Býtum nú við. Skulum bara taka I'm J.D. Brown, the Merchant Innovation Lab Manager. We work on 1-week experiments. Somebody will have an idea and we'll find a way to figure out how to prove if the idea is going to work. And this week's Innovation Lab is going to be building an iPad app with customer feedback as we go through the week. We wanted to work in the store to make sure that we were getting customer feedback as we worked, so that we were never working on anything that wasn't valued by the customer, only doing things that were looking at. So we'll be building a feature and testing it until we get to the point where we have something that's good enough that we can just leave and leave the iPad on and have this new thing that customers can use. This is the world's first flash build. It's a flash mob where a software team shows up and builds an application in a surprise location. This is the Nordstrom Innovation Lab, and we're at the flagship store downtown Seattle. Right now, the team is just setting up their equipment to get started. We're going to build an iPad app that helps customers pick the best pair of sunglasses for them. We really don't know what the features are yet. We're going to use customer feedback as we go along throughout the day and the rest of the week in order to build the best thing. So the next thing we're going to do is a user story map. So we're going to sit here and together outline all the steps that a customer would take, and actually even beforehand how they buy sunglasses, like what are the different things that they might do, and how that process might change if we have this application. And we'll actually dig into what we have to build in order to support that process. So now that we've done a card mapping, we're going to do a paper prototype. And this is something that we probably do in the Innovation Lab. It's a great way to show what we'd like to do in a rough prototype that we can easily throw out, change, alter based on feedback from the customers. I'll continue building individual paper slides, and our user experience specialist, Tel, will bring the prototype to a customer and say, okay, I have this app and this is a paper version. I'd like you to kind of use it like you would normally use an app, and you can press things, interact with them, and then she'll change out the pages based on how the customer uses it. So it's a similar experience to the iPad, only an analog version. So it's day 2, and we have our first working prototype of this app. And how it works is I take my first pair of sunglasses, put it on,
picture. All right, and then I want to compare it to this other pair I've got right here. Put these on. Take another picture. I can just hold these up like this and see which one I like better. Well, telling Kim, having been talking to people and doing different prototypes, we've been coding, building an iPad. We take a stab at something, we look at paper prototypes that Kim put together. We might take one at a time. Usually we come to the board and grab the most important feature and we start implementing it. The really cool thing with this Flash build is that we have actual real customers. Just today we delivered 4 or 5 different separate features, and I deliver it, swap the iPad itself. She'd go and talk to a customer, and 10 minutes later I had feedback from real customers about this thing that I delivered, and it changed how we did the next thing. It's been really great watching day to day what they've been doing, the team, to get all the feedback from the salespeople, the feedback the salespeople gather from the customers. And it's a really interesting process to kind of come in. On Tuesday, we had no idea what this would look like. There was an idea that somebody had to say, people take a lot of pictures of themselves with the sunglasses. It'd be cool if we could show them side by side to help them make the process better. And that was the idea. That was it. They came in, they had nothing built, and they've been building this literally on the spot throughout each day. And by now, we actually have an app, a functioning app that they can go through. It's very intuitive to help look at themselves and make the sunglass selection process easier, which is pretty cool to watch. So yesterday, the sunglass buyer for Nordstrom came down to check out our progress, and she happened to put on polarized glasses, and then held up the iPad in portrait view, and was surprised that she couldn't see anything. It was black. We figured out that polarization of the iPad running up and down, and the polarization of the glasses running vertical cancel each other out. You don't see anything. But if you turn the iPad to landscape, you see perfectly fine because of the polarization of the 2 items lined up. And it's okay. So it was pretty good fun to be in the store. She just happened to put on polarized glasses. And so today, first thing I'm going to do is switch it to a landscape design and then lock in the aspect ratio of the iPad. So customers and salespeople just naturally pick it up and use it in landscape and not trying to go to portrait. Okay, so I'm going to show you what we've been working on the last 5 days. We've added quite a few features over the week. You take a picture, multiple pictures of the customer, and then hold them up. You tap the first one, you can see it larger, and then tap the second, and do a side-by-side comparison of each glass next to each other. We also added a feature where you can rename the picture, because we heard from salespeople, if a customer's trying on quite a lot of glasses, it's helpful to be able to know what order they were taken in, and also rename if you want with the brand or some distinguishing feature of the glass. Another feature we added was the ability to zoom. And zoom in and really get a good detailed look at the frame side by side. Also, to see one of the pictures larger, if you want to just better view of one frame. You can flip the camera view as well. Face it forward so the salesperson can take a picture of it like this, or you can flip the camera. So take the picture yourself facing forward. And then at the end of it all, you have a button called New Customer, which just erases all of the images and allows the salesperson to start with a new customer. We're just trying to put the final touches on the app. Tel talked to a lot of users, and they said that when we went into the compare view, it was unclear where the pictures were coming from and which picture was which. So the animation here is trying to solve that problem, make it a little more clear what's going on. One of the challenges in software is when you get done, right? And I think the answer is really, it depends on how much time you have. At least the most important things got done. So this was time boxed to a week, and we did a week's worth of work. And it seems like what we have now is something that makes customers happy and addresses the main problems, and something that we can track and metrics on. So we're going to call that a day. The application has developed so far. Everything's finished, everything that we asked for, and even the little roadblocks and glitches that we kind of stumbled across as we use the app during the week has been solved. I think that it's going to be really easy to be able to implement into our sale, and I think that we're going to find a lot of success with the application, whether it's via a selling tool for us or if it goes public into a downloadable format. Whatever happens, I think this was generally quite successful. Ok, við erum hér ekki. Sko, mér fannst þetta svo skemmtilegt vídeo af því að það svo rosalega miklar prófanir með notendum hana. Og þetta svo einhvern veginn, og þau sögðu það að þetta væri svo frábært að geta bara tekið við alveg stanslaust athugasemdir frá notendum og
nýtt sér það í hugbúnaðargerðinni, þannig að og þau voru að nota pappírsfrumgerðir alveg fyrst, við sáum reyndar ekki það sem var verið að prófa þær, en þær voru notaðar sem sagt inn í hönnuninni og hún talaði það að hún bæði líka viðskiptavina að nota þær eins og þetta væri hver annar iPad, pappírsfrumgerðirnar. Þegar við erum að prófa svona, þá þurfum við náttúrulega fyrst að ákveða hvað við ætlum hversu marga ætlum að biðja að taka þátt, eða þá eins og þarna þau ákveða að vera þarna alveg 5 daga, það náttúrulega alveg frábært ef maður getur það. En það þarf að vera svona einhver ákveðin tími eða ákveð fjöldi fólks sem við erum búin að ákveða við ætlum að biðja að hjálpa okkur. Og svo þannig að við þurfum svona að undirbúa þetta og svo þurfum við að keyra hverju eina prófun og það talaði hvert og eitt þessar að skrifa eftir. Og svo náttúrulega þurfum við að taka saman niðurstöðuna. Og til þess að ákveða hvað við ætlum að biðja marga að taka þátt, að þá auðvitað fer það svolítið eftir bara hversu marga höfum við úr að velja. Og það getur líka verið dálítið gott ef maður ætlar að fá svona heildarprófun á kerfinu að reyna að hugsa þetta út frá notendahópunum og taka jafnvel allavega 1 til 2 úr hverjum hóp. Þannig að, en ef við erum auðvitað líka hægt að hugsa sér þannig að við segjum bara, já, nú ætla ég bara að einbeita mér í þessari prófun að þessum notendahóp, eins og námsmönnum á Íslandi og þá myndum við bara fá eingöngu prófun á þann hluta kerfisins og erum kannski bara að einbeita okkur að því. Þannig það fer eftir hvað líka markmið prófunarinnar, hvernig við veljum notendur. Við tölum aðeins meira það seinna í námskeiðinu hversu marga notendur þarf þegar við erum að gera svona nákvæmari prófunir, en mín reynsla sú að þegar við erum að gera svona prófunir á pappírsuppgerðum, að þá í rauninni alveg heilmikið sem við fáum út af því að taka 34 notendur. Og ef að þessi 4 lenda allir í sömu vandræðunum, skilja ekki eitthvað eða þeim finnst óþægilegt flæðið eða eitthvað svoleiðis, að þá mjög líklegt að næstu 4 muni líka lenda í þeim sömu vandræðum. Þannig að þá erum við alveg komið með eitthvað sem að þyrfti að breyta. Og ef við erum til dæmis, við segjum, ok, við höfum cirka 10 manns sem við gætum tala við, að þá í rauninni miklu öflugur að skipta upp, að fá fyrst 3 og fá þá með okkur að prófa fyrstu frumgerðina, svo þessna næstu 3, eða kannski fá 4 fyrst og svo 1 af þessum sem var fyrst og 3 nýja og svo aftur 1 og 3 nýja. Þá fáum við miklu betri prófun og miklu meira út úr því að hafa fengið notendur til okkar. En við verðum að muna eftir því náttúrulega að skipuleggja svo tíma til þess að geta endurhannað og það rosa gott að gera þetta stuttu á eftir á meðan maður man virkilega hver vandræðin voru og hvað þetta gekk út á. Þannig að til dæmis þetta finnst mér algjörlega brilljant að fá að vera á staðnum og geta bara breytt leið og hlutirnir að gerast. En það ekki endilega kannski alltaf sem að hægt að gera þetta á þannan hátt. Þetta var svona eitthvað nýsköpunar fyrirtæki sem var að þessu. En stundum þetta alveg hægt. Stundum kannski verið að búa til hugbúnað fyrir starfsfólkið í fyrirtækinu þar sem þeir eru að vinna eða eitthvað slíkt. Þannig að þá það meira bara það að fá hugmyndina að hafa fólk með. Til dæmis MySchool var búin til innan veggja HR á sínu tíma. Þú veist, þetta var kannski milli 2000 og 2005, við vorum ennþá í ofanleiti og þeir sem sagt voru bara á efstu hæðinni, þannig að þeir höfðu alla kennara, alla nemendur bara í sama skóla, sama húsi
og ég man alltaf eftir því að svo voru þeir einu sinni með kynningu á breytingum sem áttu að fara í loftið bara 2 vikum síðar og ég varð svo rosalega pirruð úti á því að mér fannst viðmótið vera svo óþjált svo að ég sagði við að býtu af hverju hafið ykkur ekki nýtt ykkur þetta að við erum sitjum í rauninni allan hringinn í kringum ykkur og þá sögðu þeir, já, við töluðum við notendur, sko, við töluðum við einn kennara á 3 mánaða fresti. Og ég meina, það var bara þeirra hugmynd að það væri nóg, en mín hugmynd var það að það væri ekki nóg. Þannig að og mér fannst einhvern veginn að þeir hefðu ekki alveg nýtt sér þessar aðstæður. Þannig að ég held að stundum sé þetta spurningin að vita við því og bara þetta í hug að gera þetta. Þetta í hug að gera svona eins og þau var á vídeónu. Bara hafa 3 daga þar sem að kennarar og nemendur höldum áfram með MySchool. Eru að vinna með okkur og bara gera þetta saman. Og yfirleitt eru notendur sem að vita að þeir hafa mikilla hagsmuna að gæta vilju til að hjálpa til. En þegar að það auðvitað svolítið undirbúningur fyrir þetta, það verður að vera, frumgerðin verður að vera til og það ágætt að hafa svona post-it miða til þess að geta breytt strax á staðnum hvernig maður vill gera viðmótið. Og auðvitað verður maður líka að vita hvað maður vill að notandinn gerir. Þannig að það ágætt að hafa svona, að maður sé búin að setja niður hvað maður vill að notandinn fari í gegnum. Þegar maður byrjar svona prófin þá ágætt að hafa svona kynningu og segja honum aðeins af hverju erum við að biðja að taka þátt í þessu, hver staðan á verkinu og hver maður sjálfur og svo framvegis. Og svo mjög gott að tala nafnleynd og það hvernig verður farið með gögnin. Þannig að notendum náttúrulega svolítið umhugað það að það sé ekki talað eða ekki farið illa með það hvað þeir eru að gera eða hvað þeir sögðu og slíkt. Þannig að við þurfum alltaf að tryggja það að þeir skilja að við munum ekki setja nafn þeirra inn í skýrslunar. Þeir skuli passa ykkur á því þegar þeir eru með bæði viðtölin og notendaprófanir, aldrei að setja nafn fólksins inn. Það má vera bara notandi 1, 2, 3 og svo fínt að hafa bakgrunn. Sumir vilja líka bara búa til einhver nafn, Jón Jónsson og Gunnar Gunnars og eitthvað svoleiðis, til þess að sýna hvað kyn það og svoleiðis, en það þarf ekki. Og svo erum við svona með kannski aðeins bakgrunnsspjall í byrjun og svona útskýringu á því hvernig þetta fer fram, hvaða hlutverk skipuleggjandinn og sá sem skráir gögnin hefur, hvað þeir munu gera. En síðan þegar við erum að framkoma þetta, að þá ágætt að opna bara á þessu. Ég vil biðja að nota núna frumgerðina, þetta aðal síðan, heimasíðan eða þar sem þú byrjar og þú fær þetta fyrir lyklaborð og mús og jafnvel að hafa eitt opið í byrjun, bara að skoða þetta og hvað heldur þú að gera. En það samt fínt að hafa eitthvað til að byrja á, eins og þarna, hvað heldur þú að byrja á ef þú vilt borga mánaðargjaldi í þessu tilfelli. Já. Já, einmitt. Já, þetta svolítið óþægilegt. Já, nú þetta komið. Já. Heyrðu, ok, og við við erum með einhver ákveðin verkefni og það eiginlega bara svona til þess að leiða notandar svolítið áfram og fá hann til að gera eitthvað, fá hann til að setja sig inn í þessa
þessar aðstæður að ímynda sér að hann væri að nota fullbúið kerfi. Og af því að ef að maður bara biður hann, nota þetta svo bara eins og þú myndir gera, þá þarf hann einhvern veginn að leggja meira á sig, býtu, hvað meinarðu, hvað ætti ég það að gera, þú veist, eins og með MySchool, maður myndi kannski, ok, ég geta kannski kíkt á verkefni, það er bara eiginlega miklu þægilegra fyrir hann að fá eitthvað ákveð. Nú átt þú að athuga hvort að þú sér búin að fá einhvern í þess og þessu verkefni, í þessum og þessu námskeiði og þá segir hann, ok, já, ég ætla að fara að gera það, já, það er mitt markmið, þannig að þá hlýt ég að þurfa að velja námskeiðið og oft er einmitt gott að biðja fólk að tala á meðan það er að prófa, að segja sínar hugsanir, það er kallað hugsa uppátt, en svona tala sig í gegnum verkefnin til að við skiljum hvernig viðmóti virkar á þau og hvað vendum vandræðum. Við erum alltaf með einn í einu og við fylgjumst með og tökum niður athugasemdir. Oft er þetta bara, þú veist, hvort hann kláraði verkefnið eða ekki og náttúrulega aðalega hver vandræðin voru. Stundum getum við líka verið svona að skoða aðeins tíman en hann er alls ekki raunhæfur náttúrulega á þessu pappírsstigi. Þannig að það er svona, gefur okkur kannski einhverja vísbendingu en ekkert mikið. Við vorum búin að skoða þetta. Þetta er sem sagt fyrsta síðan af vef sem heitir matarpöntun og þarna er þá verkefni fyrir notendaprófuna. Þú vilt panta nautastek fyrir kvöldi í kvöld, notaði vef matarpöntuna til að gera það. Og þá myndi notandinn reyna að nota, hann myndi sannlega fyrst skoða þetta eitthvað og vonandi sjá þarna login og logga sig inn og svo framvegis. Þegar að notandinn er að nota prototypuna að þá getum við alveg verið að tala við hann á milli og spurja hann og það er fínt að breyta þegar ef hann lendir í vandræðum eða talar eitthvað ákveðið að þá er fínt að breyta í bara strax. Og ef hann spyr eitthvað svona, býtu, hvað ætli þetta að gera eða hvað ég gera núna, að þá er að gera bara biðjan að prófa sig áfram. En við megum náttúrulega alls ekki skilja hann alveg eftir. Við verðum auðvitað að hjálpa honum ef honum líður orðið illa og er bara algjörlega strand, að þá getum við svona leitt hann áfram. En við megum heldur ekki taka yfir allt yfir, bara að segja, já, heyrðu, já, ég skal bara, já, og það hjálpa þér hér og einhvern veginn vaða alveg yfir hann, það er heldur ekki gott að því þá, bara bæði líður honum illa og svo bara líka fáum við ekkert alveg þá upplýsingar hvað vandamálið er. En þetta er svona samspil að hjálpa ekki á mikið og ekki á lítið heldur. Já. Og þarna er einmitt verið að minnast á það er ágætt að leyfa honum aðeins að svona skoða fyrst viðmótið allt í gegn áður en hann byrjar að skoða eða fá verkefni. Já, og svo bara fer maður í gegnum svona megin verkefnin í prófuninu. Og þarna er ég að tala atburðarásir eða use case getum við skipt út í neðstu línunni að það er fínt að fara í gegnum þessi megin svona notendamarkmið í prófuninni. Og þegar hann er búið með eitt verkefni í prófuninni að þá bara gæti maður spurt, já, byrju, hvað heldur nú myndi þá gera næst og svo leggja fyrir svo næsta verkefni fljótlega. En það má alveg spyrja hann einhverjar hönnunar hugmyndir sem við vorum með. Við kannski vorum með einhverja þrennt í huga í teyminu hönnun og einhverju ákveðnu frumgerð og eitt var fyrir valinu, en okkur langar til að heyra í notandanum, býtu, ok, þetta var hannað svona, en hvað ef að þú myndir velja sæti í leikhúsinu á þennan hátt? Þannig að það er allt í lagi að vera með svona aðrar hönnunarhugmyndir og spyrja notendurna að því.
Það er mjög gott ef að sá sem að tekur niður athugasemdir er mjög nákvæmur og skrifar alveg helling. Höfundar þessarar aðferðar þau vilja meina að það er að koma út svona 10-20 handskrifaðar blaðsíður út úr einni svona session. Þannig að það á alveg bara að vera á fullu að skrifa. Já, og svo þegar hann er búinn í verkefnavinnunni, notandinn, við erum búin að biðja hann að gera einhverja ákveðna hluti og hann er búinn að gera það allt saman, að þá er ágætt að draga þetta svolítið saman. Bæði náttúrulega þurfum við að þakka honum fyrir samstarfið en það er fínt líka að segja, já, ok, ég skil þetta þá þannig að þér fannst þetta og þetta erfitt og flókið og svona, og það var kannski helst þarna sem þú lentir í vandræðum. Þá getur notandi sagt, nei, mér fannst í rauninni það ekki alvarlegast. Mér fannst miklu frekar í byrjun eða eitthvað, skiljið. Þannig að hann getur stillt okkar skilning af. Ef við bara lýsum okkar skilningi á prófuninni, að þá getur hann svona sagt okkur hvort að við skildum þetta rétt. Og svo getum við eftir prófunina svona svolítið talað upplifunina. Myndirðu mæla með þessu, hvað fannst þér vera mikilvægt og bara þess vegna hver fannst þér upplifunin vera, what was your user experience. Mér langar að sýna ykkur annað vídeó hérna, skulum sjá hvort það opnast ekki bara. Þá kannski hækkum við aftur. So, Amelia, thank you very much for being here for this usability test today. We're planning a brand new website for kids, and we'd like your help. For your help today, I've got a special present for you after we finish. You see that? You'll get it when we're done. And this shouldn't take more than about 30 minutes. If you need to take a break at any time, just let me know, and we can take a break, okay? Okay. Before we begin, I'd like to ask you a few questions. First, how often do you go online? Every day. Every day, okay. What websites do you go to? The junior. And what's your favorite website? PBS Kids. Oh, so there's more than one website you like? Yeah. Does mom and daddy let you go online anytime you want? Not anytime. Oh, okay. So when do you get to go online? If mommy says yes, I can. If she says no, I can't. Oh, okay. This pen will be your mouse. I'm going to take it. Great. If you want to click on something, just tap on it with your pen. So what do you think about this website? It is great. It's great. What's great about it? I like the word. What do you think you can do from here? I can do games, coloring pages, and videos. Great. Okay, thank you. I want you to remember that you came here to find pages to color in. Okay? All right? So that's what I'd like you to do, is find some pages to color in. What would you do? I can click on here. Okay. Well, when you click on there, it takes you to a page like this. Is this what you expected? Yes. What do you think you can do here? I can click on the buttons. And what would that do? Take you to coloring pages. Okay, what would you want to click on? Triceratops? Mm-hmm. Okay. You like all of them? Yeah. Okay, great. So let's go to the kitty one, okay? So that brings you to this page. Is this what you expected? What do you think you can do from here?
we can color it like this. Oh, okay, great. So let's try that again. You touched over here first, right? Mm-hmm. So can you do that again? Just do it very slowly. Click on yellow. Now let me give you a yellow marker now. Here you go. And you click, where would you do next? You click there, okay. You click there, this will become yellow, and that would become yellow, like that? Yeah. Okay, what else would you do? Okay. Now, is this the best tactics there is? Wait. You clicked on blue, then what? All right. Wait. There's just one more thing. Fold it back out like this. Great. I can press the print button. What do you think would happen then? I can print it. Oh, great. And so you click on print, and does it just come out of the paper, or does anything else happen? Come out of the It print? comes out the printer. Oh, okay, does it ask you any more questions before that happens? This? Click in here. It tells you which printer. Oh, okay, great. Did you notice these over here? Yes. What do you think happens over there? You get to another page. Can you show me how you would do that? Okay. See? Do you think, are these all the kitty pages? There's an arrow too. Oh, what would that bring you to? Another page of coloring pages. Can we try that out? Mhm. Show me how you would do it. That would bring you here. Thank you. I like that one. You like that one? So the picture is big enough for you to see what you like? Okay, that brings you here. Now I'm going to click on the things and I'll color. Okay. Your favorite thing about coloring online is what? I love looking on the tools. What kind of tools do you like doing online? There's like filler buckets and spray can and crayon and like other stuff. What's your favorite one? The sprinkles. The sprinkles. That sounds like a lot of fun. Wow. What's better? Is Nick Jr. better or is this better? This. Why is this better? Because it looks fun. Does Nick Jr. have sprinkles and that stuff on it? Yes. It does? But sprinkles make it more fun, right? Yeah. Okay. Which one do you think is easier? This website or Nick Jr.? This website. This website. And what could we do to make it better? Add tools. Add tools, all right. Is there anything else I should know about it? No. No? Well, you've been fantastic. Thank you so much. And I'm going to get you your present, okay? Við verðum ekki að slökkva á. Nei, ok. Heyrðu, þetta sem sagt, mér finnst þetta svo yndislegt vídeó af því að það líka útskýrir svo ágætlega þessa fasa. Það svolítið samtal við hann í byrjun það sem að vera að taka, að spyrja hann bakgrunninn, hvað hún notar annað og svo framvegis. Og það er verið að nota pappírsfrumgerðir. Náttúrulega vanalega eru
krakkar eins og hún rosalega jákvæð, þannig að hún sagði þarna it is great. Þannig börn, þannig að það þarf pínu að þá draga upp úr henni hvort hún sé einhverjum vandræðum og eitthvað svoleiðis. En þau líka rosalega opin eins og hún var bara hún svaraði öllum spurningum rosalega nákvæmlega og svo framvegis. Þannig að það oft rosalega gaman að prófa með börnum. En það voru sem sagt þessir fasar sem að við vorum að tala voru þarna til staðar. Það var sem sagt, það var það var svona kynning og svolítið samtal við hana og svo gerði hún nokkur verkefni og svo var þetta verkefna sessionin sem sagt að hún var beðin og stundu spurt hvað heldur að þessi hnappur geri og hvað heldur að gerist eitthvað svona og svo var þetta svona svolítið dregið saman og hún spurði hvort að þetta væri betri en annað sem hún hefði prófað svo framvegis. Þannig að þess vegna langaði mig að lýsa þessu fyrir ykkur. Við komumst ekki í þetta, þannig að við bara tökum það í næstu viku, það allt í lagi. Heyrðu, takk fyrir í dag.